comunidad melómana, ¿cómo están? Yo soy Andrés y el día de hoy toca hablar del nuevo álbum de Pale Waves titulado My Mind Makes Noises. Este es el álbum debut de Pale Waves, una banda británica que ha empezado a hacer ruido con unos cuantos sencillos y un EP por ahí que salió hace unos meses, del cual me quedé con las ganas de hablar. Esta banda tiene un sonido claramente influenciado por el pop británico ochentero, por ahí podemos escuchar lejos de Cocteau Twins, de Duran Duran, y pues el referente moderno inmediato aquí son bandas como The 1975, Churches o Haim. Esto podría indicar que se trata de una banda más que está explotando esta nostalgia que últimamente invade todos los sectores de la cultura y que incluso han adoptado más y más bandas como Tegan and Sara o como Paramore. Pero se separa Pale Waves del montón. The 1975, la banda con la que más se le compara y con la cual incluso han salido de gira, pues no es precisamente una agrupación cuya música me llame mucho la atención. Me parece como muy unidimensional, muy repetitiva, muy de un solo truco, lo cual en algunos aspectos se traspasa aquí a Pale Waves. Esta banda encabezada por Heather Baron Gracie, fundada también por la baterista Ciara Doran. Y lo que encontramos aquí, el producto de su música, no es lo que su apariencia o su look nos puede engañar. Los ves y dices, oh, son bien góticos, bien darks acá, estoy a punto de escuchar algo acá tipo Pornography de The Cure o algo tipo Siouxsie and the Banshees, y no tanto, que es una pizca. Su sonido se compone de guitarras limpias con efecto de coro y mucha reverberación aquí, los cuales desprenden riffs pegadizos y muy azucarados, sintetizadores envolventes y coloridos, bajos muy groovy ahí con un ritmo bailable en su mayoría, y todo esto complementado por letras mitad emo, mitad pop sentimental. Por ahí en su mayoría son canciones de amor que me remiten a la lírica de alguien como Taylor Swift, por ejemplo. No lo digo en mal sentido, digo, Swift tiene una capacidad para hacer ganchos pegajosos, para contar historias con sus letras. Esto aquí no es una narrativa tan poética y destructiva como la de Robert Smith o la de Morrissey, sino algo mucho más digerible. Aquí Gracie canta sobre el amor de una manera muy inocente, con una visión adolescente. Desde la canción 1 nos relata un primer amor ahí cuando tenía cuando tenía 18 años, en Loveless Girl y Television Romance, este último, el sencillo que aumentó su popularidad exponencialmente. Pues en estas dos canciones como que nos remite a un amor correspondido. En When Did I Lose It All, cuando el amor es imposible por algunos obstáculos infranqueables. En Coming Close me hace pensar en alguien que busca algo más que la amistad, pero que tiene miedo de dar el paso por lo que puede pasar. Y en One More Time lamenta que todo haya terminado y anhela una última oportunidad. El sentimiento de no encajar en el molde y de sentirse incomprendido por los demás sale a flote en la bombástica Drive, la cual sónicamente me recuerda a The Naked and Famous. Tiene esos power chords muy potentes que le brindan una gran fuerza al mensaje aquí, mucha emotividad en esta canción donde la narradora nos dice que te siente un gran vacío, él solo desea sentir algo. Esa angustia también la encontramos en la canción en Noises, donde reflexiona sobre la inseguridad sobre su persona, cuando se mira al espejo y como que odia lo que ve, siente cierta repulsión hacia su persona y no sabe por qué. Y esta inseguridad también se manifiesta en There's a Honey, en la cual no sabe si su pareja siente lo mismo que ella. El único momento de luz aquí, digamos, te llega con Kiss. No puedes evitar sonreír con esa melodía y esa oda al amor que irradia alegría en toda su duración. Por otra parte, el golpe más duro al corazón aquí llega con la canción que cierra el disco, Carl, I Wonder What It's Like to Die. Para esta cambian a un estilo más minimalista, más acústico, un tema muy al desnudo, con una muy desgarradora interpretación vocal. Trata sobre la pérdida de un ser querido. Después de investigar vi que se trataba sobre su abuelo. Y de nuevo, un muy buen trabajo para contar una historia, para describir lo que significa para ella una persona que no puede olvidar. Que este disco se siente repetitivo temáticamente, sí. Incluso las melodías de los coros, por ejemplo de There's a Honey y de Television Romance, pues son casi idénticas. Caen en lugares comunes también. Particularmente no soy muy entusiasta de la canción She,
Siento que ya he escuchado 1000 veces aquí en este momento donde pregunta a un novio infiel si la otra persona lo hace sentir de la misma manera que ella y así. Muy melodramático el asunto, lo que la salva un poco para mí es ese solo en el outro, que suena como una especie de lamento instrumental. Todas estas canciones se sienten todas las letras se sienten muy identificables para un público juvenil. Se sienten muy universales y veo porque apela a un público cada vez más grande. No puedo darles muchos puntos por originalidad y si buscas algo muy profundo y complejo, pues esto no es para ti. Pero encuentro canciones con emoción y que a pesar de tocar temas pues muy sensibles, muy melancólicos y emotivos, pues encienden mis ganas de bailar en momentos, bueno, si supiera bailar. Me entusiasma verlos en el Corona Capital que viene y yo a este disco, My Mind Makes Noises de Pale Waves, le doy una calificación de 7 de 10. Compartan aquí abajo en los comentarios si les gustó este disco o no, si comparten mi opinión. Dale me gusta a este video si lo disfrutaste, compártelo y no olvides suscribirte al canal de Un Sabueso Melómano para que no te pierdas de más contenido en materia musical. Eso es todo por esta ocasión y hasta la próxima.